Үтүө сарсыарданан күөх экран нөҥүө олорор күндү көрөөччүлэрбит! Барыгыттыын бу ааспыт бырааһынньыктарынан оҕолору каникул түмүктэммитинэн уонна оттон үлэ-үөрэх нэдиэлэтэ саҕаламмытынан эҕэрдэлиибит. Дьэ бу маннык бырааһынньыктарга араас бэлиэ түгэннэргэ биһиги сэлэспэбит нөҥүө араас дьэрэкээн, дьэ хартыыналардаах смайликтары туруора-туруора электроннай виртуальнай открыткалары ыытыһабыт дии, ыытыспыт да буолуохтааххыт. Оттон биллэн турар, бу маннык открытка аныгы тэтимнээх олох ирдэбилэ уонна олус туох буолар. Түргэнник тиийэринэн үчүгэй. Ол эрэн ханаан көрүн эрэ маннык эн өскөтүн бэйэн чугас киһигиттэн кини илиитинэн оҥорбут дьэрэкээн, кырыһыабай, нап-нарын бэйэтин илиитинэн суруллубут открыткатын тутар туохтааҕар да күндү буолар. Онон бүгүн биһиги күндү көрөөччүлэрбит эһигини кытта бэйэ илиитинэн открытка хайдах оҥоһулларын көрүөхпүт. Ону биһиэхэ көрдөрүөҕэ Оля Белолюбская. Оля, привет. Бу Оля наһаа үчүгэй студиялаах эбит. Саха сатаабата суох диэн кырдьык даҕаны бу студияҕа киирдэххинэ тута киһи бэлиэтии көрөр. Манна араас элбэх чүмэчиттэн даҕаны баайыынан, тимиринэн, маһынан наһаа элбэх оҥоһуулаах, ону кини бүгүн биһиэхэ хаамай судургутун оҥорон көрдөрө. Дьэ, Оля, хайдах бу манныкка тиийдин, хайдах бачча элбэҕи сатыыр буоллун, хаһааҥҥыттан дьарыктанаҕыный? Биһиги кэргэммин кытта иккиэн 2 сүүрбэ сылтан хаҕалаан үлэлээбиппит. Бастаан да маһынан үлэлиир этибит. Онтон дьэ туох диэххэ үөрэнэн, хайаан, билигин кэтэрээн олоробут диэххэ туох чүмэчинэн, гипсэннэн, макраменнан, чааскыларынан барытынан дьарыктанабыт тигэбит даҕаны маһа да быһабыт уһанабыт даҕаны диэбит курдук дьоно бары дьиэ кэргэнинэн бары дьиэ кэргэнинэн аһаан үлэлээн саҕалыахпытыттан ийэбит оҕолорбут иин тэҥҥэ биһини кытта үлэлэһэллэр онно билигин бу ол хас сыл буолла түт дьэ 4 сыл иһигэр дьон элбэҕи түпэдэн оҥорор эбит билигин чэ открыткабытын саҕалыаххайын Туох нааданый? Бастаан утаа открытка оҥорорбутугар биһиэхэ бу маннык папка для акварельная бумага диэн наада. Тоҕо диэтэргин биһи акварельный харандастарынан уруһуйдуохпут. Оннук уруһуйдаатахпытына уруһуйбут үчүгэй буолар. Отон уруһуй альбома били оскуолаҕа туттуллар уруһуй альбомун илииһэ бассыбыта. Ол оннук бассыбат. Тоҕо диэтэргин онно именно бу акварель харандааһынан туттарбытыгар определенный акварельный эффектаах буолуохтаах буолаа Аха, ол иһин оннук. Маннык илииһи ылабыт. Онно бу акварельный харандаастарбыт любой канцелярия маҕаһыыныгар атыыланаллар. Тутан көрдөххүнэ альбом илииһин. Аха, только бу манан көрөҕүн бу туохтара бааллар дии. Атын хоҕус буолар. Тин хаҕалырбытыгар аламмыт любой харандааһынан шариктары уруһуйдаан киирэн барабыт. Бабочкалары, сибэккилэри, тугу баҕараргын, сүрэхтэри. Мин оруобунайын оҥороргун үтүктүм. Хорошо. Так, чэ, бабочка уруһуйдук. Бабочка да. Арчы кыһыҥҥылыы хоҕустугар уруһуйдаабыта. Уруһуйдук. Хаҥа дьыллааҕын Хаҥа дьыллааҕын уруһуйдук. Оччоҕуна маннык төкүнүктэри мээн уруһуйдаан киирэн бараҕын. Араас размердаахтары уруһуйдуугун, онно араас өҥнөрү буккуйаҥҥын уруһуйдуугун. Мээнэ маннык ылаҥҥын төкүнүтэн иһэҕин. Кыһыл көмүс шариктар диэбит курдук да. Уже саҥа дьылбыт кэлэн эрэрди. Түргэн баайы. Хадары. Өйдөммүппүт уже хаҥа дьыл буолбут буолуоҕа. Аны хаҥа дьылга ити бile бээн оҥорбут открыткаан бэлэхтиир үчүбээ булааччы дии. Оннук эмин эмиэ олох инник открыткалары тутарбын наһаа сөбүлүүн. Хаамай хүрүнэ диэн маннык открытка били күннээҕи олоххо олороҕун хэп холобура хаҥа дьылга бэлэхтэммит аны саас били күһүҥҥү хэкигин хомуйа сылдьаан игин көннөрү күҥҥэ тутан ылаҕын онно ол открытка били тириэрдиэхтээх туга сүрүнэ кини смысла дьэ онно кэлэр онно хаддара наһаа үчүгэй турукка киллэрэр онон араас өҥнөрү буккуйаҥҥын оҥороро үчүгэй баа буолуоҕуттан үчүгэй баа буолуохтаах аха үчүгэй баа буолуохтаах сутурку баҕайы оҕолор игин сөбүлээн уруһуйдуохтара дии саныыбын ону бары дьиэ кэргэнинэн олороҥҥут аймахтаргытыгар чугас дьоҥҥутугар бары бииргэ открытка оҥороргутугар Хэтте эн шарик уруһуйдуохха дии. Тоҕону оҕо холобура улааттаҕына көрдөрөргө үчүгэй холобура бу мин эн кыраһа дьаҥым миэхэ уруһуйдаан бэлэхтээбитин, оҥорон бэлэхтээбитин диэн. Бу дьүһүн туохтаах батта эбээтэ дьөрүлэһинэ эмиэ ханныгара кытта холбоотоххуна ханныгара тахсыахтаах игин диэн дьон. Бу акварельный харандастар үчүгэй диэн үчүгэй баайтык муну буккуһан хаалаллар. Эйиэнэ хаттара наһаа цветной буолла дии. Ата көрөр эрэ үчүгэй буолар. Инник дэлбит цветнойдары оҥор. Хас да дьүһүнү холбуохтаахха? Араас дьүһүннэри. Онно бэйэтэ туох киһи сынньанар, маннык уруһуйдуу олорон дии. Кыра, кыратык күннээҕи олох түбүгүттэн аралдьыйан ылаҕын дии. Оҕолору кытта тэҥҥэ бириэмэ атаарарга үчүгэй баайы. Бу туох наһаа элбэҕинэн дьарыктанар эбиккин дии. Мин онтон сөхтүм холуора. Бу биир дьиэ кэргэн Белолюбскайдар дьиэ кэргэн оҥорор оҥоһуккут эчи элбэҕин. Ону хайдах араараҕытый? Эн тугун бу? Эн салаан бу, миэнэ бу диэн или бары барытын сатыыгыт дуу? Кэргэним улахан уолбутун кытта маһынан дьарыктанабыт. Хас оҕолооххун? Үс оҕолоохпут. Улахаммыт кыыспыт 11-дээх, уол улахан уолбут уоннаах, кыра уолбут түөртээх. Дьону улахаттарын олох көмө дьонноро. Көмө дьонноро, аха. Улахан уолбут олох аҕатын көмөлөһөөччүтэ. Маһынан билигин доскалар оҥорор, медальницалар оҥорор. Онно туох декоративнай изделиялар оҥорор. Араас араас заказ киирэр. Логотиптары игин быстараллар. Онно улахан уолбут көмөлөһөр аҕатыгар. Наһаа дьарыктаахтар эбитчэ оҕолор холобура бэйэлэрэ төрөппүттэрин кытта курут калтыһа дьар буллахтара дии. Курдук Онтон кыыспыт буоллаҕына уже улаатан эрэр буолан бэйэтэ туспан тирэстэрдээх. Онтон эн былаана хаддара айар куттааҕын туохха көстөр булаах. Эн араската бу маннык оҥоруохха эн диэн ханаалары эн килэн холура наһаа интэриэһинэй чааскылары көрдүм диэн бу мин кофе иһэр кэммэр миигин тыытыма диэн декретка олорогун такуйдаах буолуохтаах Оһоо, хати баллаана тоох. То кофе иһэрбин сөбүлүүбүн һэ. Онон сөбүлэ кофе оҕолоох буоллаххына кофе иһэр вообще нереально ди сояалар ин диэбит ол иһин ол онтон кэлбитэ. Кофе иһэрбэр миэхэ бэһэт бириэмэлээх буолуохтаахпын. Онон туйгун наһаа кэтэһэҕин бутта били оҕону көрөрдөҕүнэ билин утутуом, кофе иһиэм. Оннук диэбит курдук. Онтон сояал буолар инде. Оҕону утуйар дылы. Оннук курдук. Аны буллаана основной идеям диэн миэнэ бу бокстарбар ди. Ити биле бэм нар маҕаһыҥҥа подарок биэрэбин наһаа билүмсэ. Оны биле маҕаһыҥҥа харыттаххына туох булааччытта. Открыткаан биир хиттэн ылаҕын, упаковкаҕын биир иһиттэн ыларын курдук подарок. Коробканы онно атылыыллар, тугар онно гыналлар. Ол иһин буллаана толкуйдаан көрөн баран бу маннык уже тутатына бэлэм открыткалааҕын подарочный бокс оҥорорго санаммытым. Аны ки барда кофе иһэрин сөбүлүүр буолуохтаах. Аны араас чааскалар бааллар, кофе эрэ буолбатах. Ити эбээ-эһээ диэннэр бааллар. Ити били ааспыкка биир кыыс ылбыта, дьонугар ити били эбээ-эһээ буолалларын этээри диэбит курдук все баа этэ. Үөрбүтэ аҕай. Аны Оттон эбээлэр эһэлэр инник чааскыла чааскы иин тугун наһаа сөбүлүүллэр бутта ол онно хуруктаах хантан эрэ кэлбит чааскы оҕом оҥорбут чааскыта гин гин дии. Онно били чэйдиир дьоннор. Эдэр оҕолор сыкастыыллар тапаннатаал. Онтон бу онно хаһан диэн туох эн олоххор бэйэҕэр баар дэн. Бар. Аха дьэ бу биир сыл иһигэр да оннук девиз буолла уонна хаһан диэн тоҕо диэтэргин онно хаһан Кыдьыкти. Гынаары диэбит курдук. Ол иһин тутатына Дии-диигин олох бартын сразу оҥорон иһэбин аһаа. Онтон биһи көрөөччүлэрбитигэр бүгүн маннык бокс оҥоруохтаахпыт. Биһин наһаа хоһоонньут, наһаа үчүгэй, олох айар куттаах көрөөччүлэрдээхпит. Манна бу бокска олох кэрэ диэн баар, открыткалаах уонна маннык наһаа үчүгэй чааскы курардаах эт. Оля эһиэхэ бэлэхтиир олох кэрэ диэн тылтан турар, түө тигин сүһүөхтэн турар Эмиэ этиилэрдэ бэйэҕит санааҕытын, хоһооҥҥутун туох илии киирэринэн биһиэхэ номербытыгар ыытын номербит бу көстөн турар. Бу маннык уруйдаатыбыт. Бу маннык уруйдуубут. Дьүһүннэри хайдах табылларынан. Хайдах баарарынан. Аны билигин туох уруйдуохха де? Сала. Лаба. Лаба. Бу маннык ылабыт. Мээнэ аланнын курдук Аха, онно бу маннык Аха, араастар буккуйуохпут үчүгэй буолуоҕа. Бу маннык ылан уруһуйдаан киирэн бараҕын. Бу лабааттан шариктарбыт түһүөхтэрэ. Открытканы халахан размера суох. Ону от күөх, коричневай, хара өҥү буккуйдаххына үчүгэй баай өҥнөөх буолуохта. Маннык. Бу маннык Араас-араастык. открыткалары эрдэ уруһуйдуур ордук буолуо дии. Тоҕо диэтэххэ, били хаҥа дьыл сүпсүлгэнигэр киһи открытка даҕаны Оннук. уруһуйдуур иллэҥэ ол. Открытка уруһуйдуохтааҕар оттон били ас астынар, дьыла наһаа элбээн хаалар дии. Үлэҕэр даҕаны оҕолорун бу туохтара, бырааһынньыктара. Оннук диэбит курдук аһааны. Эрдэттэн уруһуйдуур киэһэ оҕолоргутун кытта уруһуйдаан, чэ баа Оннук буолуоҕа ээ, ону. телефоҥҥа хатыахтарына. Аха, бииргэ. Ол бу наһаа туох роза турар. Эти чүмэчи. Ээ, мыыла Мыыла курдуктаан. Наче чүмэч. Ол чүмэчилэргин онно олох хаттара хэҥээрдим димин. Эти шебай чүмэчилэрбит киит онно кашалот. Дан ити ураты хоҕус оҥоһуктар оҥорорбун сөбүлүүбүн. Дии манныгы холлор иман ханны көрбөтөм. Ураты хоҕустары онтуката үчүгэй буолар. Били мастер-класс кайын кэлэллэр ону үөрэллэр аҕай. Ханна даан оҥордубут диэн да. Аа, наһаа үчүгэйдии. Бу наһаа үчүгэй открыткалар дии бу маннык. Сахалыы открыткалар. Ону көрдөрүөххэ иҥэрэ. Дьоллоох буолтун бар. Онно бу. Эн онно мин диэн. Бу тибиле туохтарга парнай чааскаларга айнугааччыбын бу парнай открыткалары. Харгииллэр аҕай. Бу маннык открытка туох буолан киргэлди буолан туран Оннук суолталаах аһаа. күн ааха илигинэ дии. Уонна холодильникка диэбит курдук. Онтон телефоҥҥа баар открытка били ыраастанан хаалар буллаа диэх. Хаһан даҕаны онно үөһэ тахсан хаалар ки уже ааспытын кэнниттэн көрбөккүн даҕаны. Память эрэ толорор дии. Кэрэ эн төһө элбэх открытканы дьэ оҥорор былааннааххын быйыл? Хаҥа жылга да. Хаҥа жылга элбэх боло алаллар аҕайа. Бэйэн даҕаны дьоҥҥор бэлэхтиир Оҥоһуу кэйин атыласпыт дьоҥҥор просто бэлэхтиибин. Сөп түбэһиннэрэн суруктары. Киниэхэ маннык бассар диэн да. Мотивационнай суруктардаах открыткалар бааллар. Ону астыналлар аҕай. Ата бу холбура декретка сылдьаммын маннык хаҕалаабытым диэтиҥ дии. Ол иннинэ үлэн туох да сыһыаннаах этэ. Оо, э, оо, олох ыраах эбит дии тоққутта. Ол гынан барантан олоҕум тухары диэбит курдук кыраһардахпыттан творческай этим бээн. Уруйдурбун хөбүлүүр этим, ыллыырбын хөбүлүүр этим диэбит курдук. Онно ол онтукам барыта купе билигин бу маннык. Онтон ол бухгалтердыы да сылдьыбытын билигин бу бэйэ дьарыктаах буоларгар эмиэ көмө буллаа дии. Оннук. Атын бухгалтерияҕа наадыйбат булаан дии. Хара өҥнө эбэм биэрэрэ. Оннук курдуккар. Ой, холбур мен хаһан да маннык элбэх дьүһүн дьүөрэлстэҕинэ маннык кырыһыбай буолуо дии санаан. Бардын от күөҕүнэн оҥорбут буолуохтаах этим. Эн эппэтэҕим буоллар. Да. Маннык курдук түргэн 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 оҕустугун. Билигин тохтоон аҕаллахпыт. Краскалаан. Истэнэ. Шөбө буолла дии. Буолар. Билигин өссө буккустаҕына шөбө буолуоҕа. Олох күндү көрөөччүлэр хайаан даҕаны маннык оҥорон көрөөрү. Бу маннык биэс эрэ харандааһынан маннык үчүгэй лаба буолан таҕыста. Шөбөөннөөх буолар. Билигин аны өссө бүппэтибит. Билигин Ээ, мантайбытын эмиэ хараардыахпытын наада. Чуть-чуть хараардан биэр аха. Кисточкабытын ылабыт, үстөбүт. Онно билигин бу кисточкабытынан маннык уруһуйдаан хаалабыт. Бу именно акварельные карандаши диэн буллаады. Ол иһин бу маннык үчүгэйдик суурайдахха, элбэх оҕо суулаан ылан гынһа, араас-араастык маннык. Ой, Дьиҥнээх курдук буолар. Үчүгэй. Сөбүлүүбүн аҕай бу акварельный карандаастары. Обычно акварельным просто уруһуйдуурга ыарахан соҕус буолар. Маннык сразу Окуларга наһаа үчүгэйбит кырдьык даҕаны. Тоҕо диэтэргин Ой, маннык баарын билбэт этим дии. Тоҕо диэтэргин бары хатаан уруһуйдаабаттар буллаады. Ол иһин онно ананан диэн курдук үчүгэй. Маннык техниканы буламмын үөрэҕэ иһитдьабын. Билин бу саҥа дьыллааҥы бокстарбар маннык илии уруһуйунан открытка оҥороммун укталыам диэммин. Акварельнай харандаас диэн баар эбит. Баҕар мин курдук билбэт дьоннор эмиэ бааллара буолуо. Үчүгэй баай эффектанар. Онно түргэн баайдык куурар ини. Ата мен буттум. Ну шөйдө. Шөйдө. Онно бу шариктарбын эмиэ. Ой, олох акварельнай уруһуйдаммыт курдук буолла дикичтаҕына. Шөбө буолар. ылан. Ой, хооллоро оҕо манныгы оҥордоҕуна төһөр астынар. Дии. Оҕолор бар олох маннык көрдөрөр эбит. Дьэ, күндү көрөөччүлэрбит, махталларын, хоһоонноргутун ыыталаан эрэр эбиккит. Сотору кэминэн ааҕан иһитиннэриэхпит. Оны арба даҕаны ааккытын суруйаарын ким хантан суруйбутун дии. Просто интириэһинэй. Хантан дьэ суруйаллар эбитий, ким ыыппыт Хантан эбитий диэн. көрөллөр эбитий диэн. Аха. Наһаа үчүгэй хоһооннор кэлэллэр онно били аата хуола хуох буолан киһи туох оҕус били хараххар ойуулаан көрбөтүн кини хантан олорон суруйбутун. Кыыс суруйбуттуу, эр киһи суруйбуттуу. Начи буолла. Ой, айаны хаддары загадочная байлар дии. Хараҥа хараҥа буолла. Кисточкабытын уутун ылабыт, онно бу лишний уутун ылан оттаран ылабыт. Да, онно куурарын кэтэһэбит. Начаас куурар. Түргэн оҥостук. Да. Көрөөччүлэр хайаан да боруобалаарын хаастыка манныгы оҥорор. Бэйэм астынаҕай олоробун. Били ыарахан баайын игин хороҕор көтөрөөччүбүтчи били киһи мээнэ киһиэхэ холобура дьиэтигэр хоох тэрилинэн оҥоһуллар кэкэйдэри игин. Бу маны буллаҕына хайа баҕар киһи оҥоруон сөп, хайа баҕар оҕо оҥоруон сөп. Туохтар бile любой канцелярскай маҕаһыыҥҥа тылланар. Онон үчүгэй. Судургу тохто ыараханы оһох. Дьэ били орохтор тох чаһынааччы ээ хатаан уруһуйдаабаппын иин дииллэрди. Мин холобур олох уруһуйдаабат киһибин. Онно көрдөхпүнэ олох значит табыллыбыт курдук. Үчүгэй технологияны билбит эбиккин дьэ. Барта интернет ситимигэр көрөҕүн. Онтон үөрэнэбит ходи. Баҕалаах киһи тугу баҕар хантан баҕар булан ылар дии. Онтон оҕолорун төһө эйиин баттылар, быттарый төһө уруһуйдууллар? Кыыһым баппыт, уруһуйдуур. Онтон уолаттарым пока биллибэт. Тамаһанан уһатартахтара диэбит да. Маннык курдук буолла. Аны билигин кыратык куурарын кэтэһэбит. Онно онно куурбутун кэнниттэн буллаҕына бу маннык линер диэн баар, онно ручка гелевай да бассыан сөп, хараҥнаах. Ото бу туох диэтэ? Бу линер. Линер диэн подводка подводка курдук аһаа. Онно бу маннык ылабыт. Онно маннык кругдан киирэн барабыт. Круги, любой кругтары. Контур курдук буолуохтаах онтукабыт. Ой! Аха, инник буолуохтаах. Наоборот, да? Аха, инник неаккуратный булаан чубаары көстөрүнтөр. Тэтэһигэр. Маннык мин туох ханаабар булааны творчество булааны идеальный буолуохтаах. Оннук ээ. Тоҕо диэтэргит илиинэн оҥоһуу хайдах даҕаны завод киэнин курдук буолбат булаады. Илиинэн оҥоһуу сыаналанара как раз таки онно хатар буолди. Чуть ураты буолуохтаах. Сыанан олоххо туохтаҕын идеальный хоохти. Бэйэтэ арт-терапия курдук дии. Оннук. Маннык биир кентэн Аны булаан лабааҕын һэ. Лабаабытын эмиэ манан бу ортотун оҥоробут. Маннык ыламмыт. Онно бу маннык лабааларын уруһуйдаан. Чуть-чуть онон Эмиэ любой киһи атыыр. Тоҕо Отон бу бастакы открыткам булла дии. Холобура, бу манныгы мин хаҥа дьылга хүрбэ киһи оҥордохпуна. Дьэ, онно начаас Начаас оҥоллор онтон үөрүйэҕин хайдар була. Та бу маннык уруһуйдаатыбыт, маннык курдук буолла. Билигин буллаана аны мантыкабытын кырыйан саҕалыыбыт. Ой, кыптыйбыт. Контурунан кырыйаҕын. Маннык маҕан хааллараҕын, һэ? Ровно маннык уруһуйгунан буолбатах, чуть маҕан расстояние хаалларыҥҥыт. Примерно төһөнөн? Бу маннык ча Холонча 2 2 миллиметрин курдук аха. Маннык оламмыт кырыйабыт. Хаҥа дьылга дьа хайдах бэлэмнэн аҕатын төһөги? Биһэттон туох дьиэбитин украшайдыбыт. Онто декабрь барыта бырааһынньык биһиэхэ. Ахсыс чыһылаҕа ийэм төрөөбүт күнэ, Хүрбэһискэ, 16-ска дьиим төрөөбүт күнэ, Хүрбэһискэ кэргэним уонна дьиим төрөөбүт күннэрэ, Хүрбэккискэ быраатым. Билбэт тискэ эмиэ дьиийим. Декабрь барыта бырааһынньык. Онтон ол кэнтэ саҥа жыл кэлэр. Бырааһынньыктартан арыча ылайбыккын кэнниттэн. Диэбит курдук аха. Онтон саҥа жыл кэнниттэн улахан уолбут төрөөбүт күнэ, онтон эргэ саҥа дьыл, оннукча курдук. Январь игин түргэн баадык аһаалааччы биһиэхэ. Дьэрэ, күндү көрөөччүлэрбит наһаа үчүгэй хоһооннору ыыппыттар. Олох диэн дьол, олох диэн оҕо, олох диэн таптал, олох диэн эйэҕэ. Саҥа үүммүт күҥҥэ дьоллоох буол, олох кэрэ даҕаны, кырдьык даҕаны дии. Хаҥа күҥҥүн оннук хаҕалаатаххына, дьоллоохпун диэн хаҕалаатаххына, кырдьык даҕаны наһаа үчүгэй күн ааһар. Дууһам ыллыыр эн кэрэҕин дьикти түгэн, ырыа алып, бииргэ буолуох ый уонна күн, кэрэ бэлэх, сүрэҕим эн. Тыый, доҕор, хасырдата маннык тыллары хуруйар дьоннор. Олох кэрэ хаһан да хомойума, санааҕын түһэримэ. Үтүө күнүнэн олох кэрэ түгэннэрин оҕуруо курдук тиһэммин иилиниэҕим мин түөспэр имэрийиэм сылаастык сырдыгынан сыдьаайа. Маайа ыыппыт эбээ, эбээ Маайа диэбит Дьокуускай куоратын. Эбээ Маайаҕа махтал. Олох кэрэ, оннук эрэ, онтон эрэ киһи үөрэр. Мария Местникова ыыппыт. Уус Алдантан, Уус Алдан Хоноҕоруттан кэлбит. Олох диэн хас биирдии киһиэхэ дьол, олох диэн таптал, олох бэлэҕэ оҕо, олох баарын тухары эйэ баар буоллун. Олус элбэх хоһооннор киирэ тураллар бу Чурапчыттан, аһаа, араас улуустартан. Биһи бу оҥоһукпутун оҥорон баран, бириэмэ хааллаҕына хайаан даҕаны ааҕан иһитиннэриэхпит. Онтон бэйэбит көрөммүт, дипломмутугар тахсыһаммыт, бэлэхпитин ыытыахпыт. Бу төгүрүктэрбитин эмиэ кырыйабыт. Эмиэ маҕаннаах буолабыт да. Аны бүгүн бу оҥорбут открыткабытын бэлэхтиэхпитчи. Ити подарочный бокс туругуохпут. Бэйэбит баҕа санаабытын суруйуохпут кэннитигэр. Ити ааккытын суруйаргыт наһаа үчүгэй. Мин олох ити эбээм аайы хайдах суруйа олорбутум. Харахпар ойуулаан көрдүм. Чай кухняҕа олорон иин суруйалара буолта. Бэйэм эбээлээх киһи буоламмын туох баайыннык эбээ тематын тохтубун аайы олох уйадыйан ылабын иин ардыгар сылаастык саныыбын аһаа. Бу кыптыйбыт наар маннык кыптыйынан туттаҕын да? Аһаа, дьэ баай. Сытыы баай. Улахан баай курдук. Аа, хатыр мин маннык кыра шариктарга кыра кыптыйынан туттам этэ. Да яха туох өрөмүтүм буолла дьэ. Сытыы буолан түргэнник быһабын иин. Били түргэнник оҥоһуллары эн сөбүлүүн бэйэм туох баайбын, ыксалаах баайбын онно хатаан өр күүппэппин. Ол иһин били түргэн соҕустук оҥоһуллары ордоробун. Аскын эмиэ түргэнник тарҕаннык астыыгын да? Аспын астыырбар миэхэ техника бөҕөлөөхпүн. Мультиварка алан баран кэбиһэбин. Отон элбэх оҕолоох ийэ булаан дии оннуттан бириэмэҕин үчүгэйдик ыктара үөрэриннэҕин дии. Оннук инник тэриллэр наһаа абырыыллар ээ маннык аныгы тэтимнээх олоххо. Бисин шарик хап буолара дуу? Оннук эбит дии. Наһаа элбэх буолбакка. То открыткалык барта шарик наалых курдук буолла. Аны буллаан тохтуубут дьиҥнээх курдук буоларын курдук гына күлүк күлүм дииллэр дуу. Маннык маҕан өҥнөөх акриловай маркерынан билигин инник акриловай маркер диэн баар эмиэ туохтарга канцелярскай маҕаһыыннарга тылынар. Түргэн баайдык куурар, еще баайдык уруһуйдуур, сөбүлүүбүн аҕай эмиэ бэйэм. Бу маннык курдук аламмыт туохтара эбит диибит. Көр. Оччоҕуна еще баар буолаллар. Тута уларыйар аһаа. Чү-чү. Онно бу кыратык лабаабытыгар эмиэ биллиир маны сырдатан Ре? Тебитин Бүтэрдин Ой, наһаа шүдүк оҥорор эбит бу маннык. Хайан да оҕолорбут Отон штрих бассыан Штрих да бассыан хаба. Эмиэ түргэн баай буолар. Чара, аны буллаҕына маннык заготовкалары ылабыт. 10 на 15 размердаах, простой стандартная хаартыска курдук. Ону ылабыт. Онно буллаҕына маннык тутан көрөбүт бастаан хайдах клейдиирбитин. Эрэ, бириэмэбит чугаһаата. Хайаан даҕаны түмүкпүтүн көтөрүөхпүтүн наада. Курдук тутан көрөбүт. Онно гаражы клейинэн ыламмыт клейдибит. Ха? Эрэ. Эрдэттэн бардым бэлэмнээн. Гараж клейт барыларыгар баара буолуо, онно хэрэнэҥҥин. Наһаа абыраллаах клейти бу. Туохха барытыгар маскарада мин бартым миэнэ гараж клей буолар. Основатын эрэ тигэҕин. Аны манан ханан идэбитий? Онно буллааны билин тутан көрөхпүт. Бу маннык ылан клейдиибит. Онно бу маннык курдук ылан клейдиибит. А так була көрдөрөн кэбиһим да, эрдэттэн оҥорбутум. Бу маннык курдук открытка буолан тахсар бүтэһигэр. Уу, не чудес. Көрүн. Бу мантыкабытын Биһиэнэ барытын булаҕына маннык клейдаатахпытына. буолла. Аха. Хайаан да оҥорорун. Өшөй баайы маннык подарокка Хаҥа дьылынан диэн суруйан бараҥҥыт кэннигитигэр баҕа санааҕытын суруйаҕыт чугас дьоҥҥутугар. Онно бэйэҥ оһук открыткаҕыт бэлэм буолар. Үөрэтэр кыргыттарга махтал диэбиттэр, хоһоон суруйбут кыргыттарга эмиэ махтал. Аныгыскы биэригэ көрсүөххэ диэри.